Ekjon laga ghor te jai ase de, moi ke loi kena jai ase, tai khan duka para. Hello, family members, aru bi moi la channel te welcome kuri ase. To aji tu ki ase koile, moi apni khan ke ekta kobole mon thaka tu, moi bi gao te olop bemar thaka karne, check up kuribole karne, achanak para Dimapur te aishe. To jaina sob check up kurishe, saishe, to dawai bi 1 month khabole dishe. Etu karne moi olop rest kuri ase, to rest kuri thaka time te, Dimapur te YouTuber khan, sathi khan, friend khan para moi ke jabardast invite kuri ase, to tai khan para ahi kena ghor tak moi ke loi loishe. To etia yate ahi na thaka tu Naga Nuba koina ase. Tai tu bishi sociable ase, bishi bhal ase. To tai tu church laga aro ki ki laga sob hali thake. Tai bi vlog khuli kena ase, tai bi YouTube khuli kena ase. Morom para tai ke bi support kuri dibi. Tai la ghor te moi ke ani kena ase, to tai la kina thaki ase, kuntu jaga te ase, apni khan ke dikhai dibo, sai thakibi de. To tai laga channel laga naam tu moi la title te hali dibo, morom para support kuri dibi. Moi etia aina punchi kena ase, ki ki kuri ase, apni khan ke dikhai dibo de, koi ne dibi, koi di ase, sai thakibi. To moi koi thaka nishina, Naga Nuba tu tai ase de, cho sai lobi. Tai bi church te Sunday school teacher ase na? Hoi, hoi. Sunday school teacher kuri ase. To church laga activities khan nohoile ki ki khan sob ahi thake, morom para tai ke bi support kuri dibi de. Aji tu tai la ghor te ahi kena ase, to tai la ghor jaga bi kina thaki ase, moi dikhai dibole ase. Morom para ja bar te apni khan kina support kuri na aishe, etu nishina, aru bi tai ke bi morom para support kuri dibi de, koi ne etu bi koi di ase. To apni kiba ekta kobo? Thik ase. Acha, etu Memasu la friend, apni khan morom para ami ke bi support kuri dibi, tai ke kinika support kuri kena ahi ase, etu nishina ami ke support kuri dibi koi kena request kuri ase. Hoi to, hoi to, thik ase. Morom para continue aru bi jabole ase, kuntu jaga jai ase, apni ke bi dikhai dibo, sai thakibi de. Thik. Aya, Naga Nuba la ghor koa tu etu ase de. Apni ke dikhai di ase, sabi to. Iman interest. Aji tu tai la ghor te thik boishe aro. Moi ke alag alag jaga dikhai ase de, tai la scooty para loi na na. Bishi thanks tai ke bi. Aji tu thik berai ase de. Friend ekjon laga ghor te jai ase de, moi ke loi kena jai ase, Naga Nuba para. Simply Walong ghor te jai ase de. To koa nishina, etia to achanak hoile bi, Simply Walong laga ghor te ahina punchise. Bishi thank you. Sabi na tai para ahina punchai dishe. Tai la scooty para na. Bishi bhal kam kurishe. Iman dur ase koa, ahina yate bishi dur te thaki ase tahan tu, etu karne. Tai ke bi bishi thanks, ahina punchise. Achanak hoile bi na nohoi. Hoi, to tai ke bi bishi thanks. Moi koa nishina, age te koa nishina, next time ahina bi aro bi log kuribo hoile bi, tai bishi dukh kuri na tai la scooty para free para ani na moi ke punchai dishe. Thank you so much. Tai ke bi morom para support kuri dibi de. Aro ki kuri jai ase aro bi dikhai dibo hoile bi aji karne iman takai kuribo na. Thik ase. To morom para support kuri dibi. Tai bi koa nishina Sunday school teacher ase aro church laga activities khan aro ki ki khan sob pai jabo, morom para ekjon ekjon para support kuri dibi koina etu bi koi di ase. To next day log kuribo de. Acha, bye bye.